Tinini o video chung salainai tangai taksak jora baksachini boro bubagrano chajaya angai tongbaikho asuk dofani bagi samung khai tongo tangai logi ribaya nijeni personal rang bai hazar jon dofani borokno bubagra chubachu khaifano tangai nini ani bakhan naslima phai bubagrano logi wo bubagra bai baksa tongnai bowai baksa kam khlainai borok tangai bubagrani demand no eba tiprasa dofani demand no ta sandi hni saka bubagra bai samung khaisi oro bubagra no sawu demand khalaya constitutional solution जों accept khlainai je borok rimano abono जों accept khlainai hne baksa tipra mothani leader rok omti korok saitongko bubagra no wanchuinai di lukurok sana muchungma hingke haisi tipra motha patini leaders rok no lukurok chajaigya bubagra no chajakma bagisi norong no respect wi tongo baksa leader rong no ok srai no saina musungu hinke miani salmani bubagrani bagi te tiprasa dofani bagi din kaham no hini manu tangi hinke lukurong norok bo joto no saiman bai khana je bubagra personally 10 May 2023 Indian Home Minister Amit Shah bai thangi malaika bubagra aro tamno te Home Minister bai kok salaika discussion hinke ajaga angka indigenous people of Tripura not politics tangi hinke bubagra committee chin borong ni bagai bo push rok naingya koklam rok onek kaham no Home Minister bai salaika te 12 May o interlocutor Tripura hastebo phaisok painai abo confirm report salaika hnei bubagra social media bo post khlai saka o jagao bubagrani o samung tiprasa dofani constitutional solution tubu nani bo samung khai tongmani abono baksa highly reputed leader rok chajaya tongko or sana thamaka haisi ex deputy Jishnu Deborma boni social media post aro saka o masa borok sar nungbo phaidi Roman script no support difaijadi hinai maximum student of favor tongo Roman script no support khlayo nungtangi silent tong hinai ex-deputy CM Saka moni bagai onek khorang tongo jaga korei discussion khainani te borok no distinguish khainani kabangma kok sawoi norong ni interlocutor riwano jotono ang to saimia interlocutor tam no hinke o jagao जों o conversation no te sabuni cha sana bo thangya ba chini constitutional rights manka hanke oro nung kajak khayo nung kormo khayo nung kufur khayo abon naye constitutional rights phaya oro joto tiprasa je tongnai borok joto no mannai constitutional solution o jagao te wise sana musumang kai Roman script sannai maximum student of favor tong Roman script bai kobrok subject no suina hene hinke o jagao je chini constitutional जों boot we pass khai rohmani MLA মন্ত্রী ro borok khorang tisana nangmani student bai kuno politics ta khlaide borok je muchung matai omti khlaina rkhangkai chawo or chung kuno kachak kufur kormo naya wanchuk naibai jari lukurok noro post rangni bage hamjage politics o uglogor thare tongai ulo post rok man thangai tiprasa dofano pogi thangangka omti rok bahai inglainai tabo khaina se komana nai tongo chini dofaro taksak jorate bubagra interlocutor tin tipra hastebo phairi sokpaika eba phairi manka Home Minister bai kok sawika chini tiprasa hamkrani bagai ji chini constitutional rights ni bagai chini lukro rogilena nangmani chung kisa thanchangna nangmani chung kujak kupur phano khaiteng chung to constitutional rights kaisa solution chini dofa hamkrani bagai future ro chung chetabu omti post rangna hamjagi tongo chin future ro onek no problem angi mano abono bagina bubagra amsuk samung khai tongo bo boni hazar rang sbai chini dofani bagai chini tiprasa rong ne mathangna bagai chung bone logiri bana na logiri wai bo baksa no chung karak khai himai o constitutional solution rights chung mannai chung logi baksa kai himi tongkhai bubagrani